Prezidente Partidu KHUNTO Armanda Berta dos Santos ho nia konselleiru másimu Partidu KHUNTO José Naimori Bucar ezerse ona nia direitu votus iha sentru votasaun suku Soru Kraik, munisípiu Ainaro. Ba jornalista sira iha sentru votasaun suku Soru Kraik, postu administrativu Ainaro Vila, munisípiu Ainaro, loron 21 fulan Maiu, tinan 2023, konselleiru másimu Partidu KHUNTO José Naimori Bucar hateten, votante sira iha direitu atu vota ba partidu saida de'it maka sira vota ba. Nu'udar sidadaun tenke solidariedade atu hato'o votus ba tinan 2023. No ita-nia hakarak mak timoroan tenke iha situasaun ida ne'ebé hakmatek lori nasaun ba oin no liuliu ba povu nia moris. Konselleiru ne'e garante buat hotu sei la'o di'ak, hanoin ida de'it mak lori povu ba moris di'ak. 21 de maio, ema hotu-hotu mai hola parte iha sentru votasaun atu fó sira-nia direitu ba iha festa demokrasia ne'e. Tuir ema nia direitu ida ne'ebé mak atu vota ba iha partidu ne'ebé. Nu'udar sidadaun, ita hotu-hotu tenke solidariedade para atu hato'o ita-nia votus ba iha partidu ida ne'ebé, mas ita-nia hakarak mak timoroan tenke hamutuk, moris iha situasaun ida ne'ebé hakmatek, para atu nune'e ita-nia festa ne'e bele la'o di'ak, ema hotu-hotu hakmatek, ema hotu-hotu pasa ho sira-nia iha eleisaun ida-ne'e, hotu-hotu bele la'o di'ak. Ida-ne'e mensajen ba timoroan tomak, ida ne'ebé mak durante fulan hira laran ita haluha tiha. Mai ita atu hamutuk haree ba oin para lori nasaun ne'e ba oin, para hodi preparasaun saida mak ita atu halo ba rai no povu ida ho di'ak. Ida-ne'e maka prioridade liu ba polítika na'in sira para atu nune'e prepara dezenvolvimentu ba ema hotu-hotu nia moris. Ida-ne'e mak ita hotu-hotu hakarak. Garante ka lae mai? Garante. Sin, nu'udar sidadaun ida hanesan timoroan tomak, timoroan. Ita garante katak buat hotu sei la'o di'ak. Partidu hotu-hotu nia hanoin ida de'it mak tenke liberta povu ida-ne'e ba moris di'ak, para bele hetan dezenvolvimentu ba ema ida-idak nia moris ba futuru ida ne'ebé mak di'ak. Apelu jerál ba iha militante KHUNTO sira, bisa atu bele simu. Ba ami, husi ha'u prezidente, atu mensajen de'it ba hotu-hotu. La'ós ba partidu KHUNTO, ba hotu-hotu. Ne'ebé manán ne'ebé lakon, ita hotu-hotu nian. Ne'e la signifika katak ida lakon atu bá iha ne'ebé, ida manán atu bá ne'ebé. Hotu-hotu kontribui ba pás no dame, kontribui ba dezenvolvimentu, ba ema hotu-hotu nia moris di'ak. Ita hotu-hotu sempre manán, la iha ida lakon. Konselleiru másimu Partidu KHUNTO José Naimori Bucar hamoos dehan, manán ka lakon timoroan hotu ninian. Tuir observasaun Televizaun Timor Post iha sentru votasaun suku Soru Kraik, postu administrativu Ainaro Vila, komunidade sira hahú vota husi tuku 7, hahú husi ferik-katuas, defisiente no joven sira. Sentru votasaun ne'e hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, no marka prezensa husi observadór CNE no STAE. Husi munisípiu Ainaro, reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.